Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Mae, iqnan laqkhaq caer nya arlawr khoerjeq, lanqdawq jawrnan Miqyaer-euq arnan-anr, Miqyaer-euq nymr lafkhoer, Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer tiqkawv lof-aer cawq ya cawq-eu. Hae iqnan Ghaqkhaer deuvma 14 deuvzaq 1-anr nae 28-anr keuvni, Pawrluv hawr Baqnaqbar guiqlanq gar mr-euq garkawv-anr tafler-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer hawghae ma arlawr. เรื่องเกี่ยวกับเปาโลกับบารนาบัสประกาศพระกิตติคุณ arlawr, tiq meuq sar-ir tiq meuq ir ir-aer arlawr. Teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawr. Uqshoe aer-eu lof-aer Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maeqlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Nuinoeq-eu duqcir heugar Miqyaer-euq nymr-anr kalar nar, lafpyaq lafmyav khoerba khar ir kharlar gar Miqyaer-euq nymr povka muiqlar maerlar-awr jeuqle ovle mae laer Miqyaer-euq dawq ghaq biftaq-euq mae arlawr. Teumirnae Miqyaer-euq arnan-anr Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae yadzaw mae arlawr. Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar nae mirtsaq naqli gar mr-ir-euq yawbae dov arlawr. Teughaq Ghaqkhaer deuvma 13 nae 14-anr keuvni-a, hae, aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae maqngeur de, aqdir awq meuq-anr nae Seqlurgir laer aer sher. Seqlurgir meuq-anr le-awr nae narhaq khoerba gurbaq lur irjawr lanr aer sher. Arlawr, kawf Cyprus gar ir-awr nae, gar irkeuv baebae meuq-aq, Saqlaqmir meuq aer sher. Saqlaqmir meuq-anr nae nar, Baqpur meuq aer sher. Baqpur meuq-anr nae nar khoerba Beqlaqgeq meuq aer sher. Beqlaqgeq meuq-anr nae nar aqdir awq meuq aer sher. Nar aqdir awq laer aer nyiq gar jav nga arlawr. Aqdir awq aernar, yawmuiq paq-aer pov tser haw nar 16 gar jav nga, 16 meuq. Teumirnae Yaqkov paf de ardanq bae aqdir awq-aq, Surliv aqdir awq aer sher. Nar khoer aqdir awq khoer hmq nga laer mae, Gaqlaqtiv aqdir awq aer sher. Dzeurlaf ngae pov-aq, Gaqlaqtiv aqdir awq meuq hawr gar lekeuv-euq mae. Nar nymr pov tser smr-aq, Irgawrdir meuq, Irgawrnir meuq aer sher. Lurdaqlar meuq, Deqbeq meuq, Deqbeq meuq-anr mrkeuv nar ghofle-awr nae laer par ghofle-euq garkawv yagui mawr mae irnov de. Teumirnae meuq heudeuq jir narhaq shuq taq-awr nae arlawv lawv-aer lawvlar taef-a. Teumirnae meuq heudeuq-anr aerkeuv ngae tiqjawr yawjeq majeq jeqhaq-anr nae maershoq-aer nae, aqjeq-a, maeqkaqcav aerkeuv-awr nae byan pafpar-eu ir-eu lof-aer nar khoer ba caev ma-anr ir-eu lof-aer haeq laer yasiq nya nga. Aqgar jawr aqjeq pyeuflar laer haeq irnov haeq gar Lurdaqlar meuq-anr pyeuflar-euq mar ngar dzaeq zanqler paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq jav. Aerlawr hawrkhawf heugar garkawv maqur ir minav dzeurlaf ngae pov, Ghaqkhaer deuvma 13 deuvzaq 1-anr nae 52-anr, Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv mirtsaq naqliq geuf ir-euq arlawr. Baqnaqbar ardanq bae lar, ardanq bae ngae-a. Aerkhawf arlawv lawv-aer nar, arsaq saqlar ngae-aq, Pawrluv hawr Baqnaqbar laer pyeuflar. Aqjeq mirnae aernar, Pawrluv Miqyaer nae bismq-awr, Miqyaer-euq gharduq gar mr-eu khoer, arma lawvdzaf ni dovlar-awr nae ความเป็นภาวะ มีความเป็นผู้นำชัดเจนมากขึ้น arlawr. เรื่องบารนาบัสและซาโลไปเป็นมิชชันนารี khoergar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq laer, mirkhanq-anr guiqlanq dawq maeq-ir-eu mirtsaq naqliq dovlar-awr, maeq-ir-eu gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. การส่งมิชชันนารีไปประกาศพระกิตติคุณเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า Iqnan keuvni de Miqyaer bidov lar mawf-a. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq dawq maeq-ir ngae, janlar-eu tsawrhaq hawr-eu lavtsoeq lar-eu tsawrhaq jawr-eu gar yamawr-eu mae. เมื่อประกาศพระกิตติคุณก็จะได้พบทั้งคนที่มารับเชื่อและคนต่อต้าน Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, zirgaq dzanrgaq Yeqsur iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer Miqyaer nae bipyeuf lar-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. ประวัติศาสตร์เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการไถ่บาปของพระเยซูที่พระเจ้าให้เกิดขึ้น Arlawq, dzawgeuf oe jeq tiqjeq, Yeqsur kamq shir-awr ghofdaef lar-euq-aq, Miqyaer maqyaef-aer maqngeur-eu yaerdan-euq dawq-eu dawq byanlar-euq mae. พระเยซูสิ้นพระชนม์และฟื้นพระชนม์นั้น เกิดขึ้นตามคำผู้เผยพระวจนะ ไม่ใช่โดยบังเอิญ Arlawq, dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, guiqlanq dawq-anr maqjan-eu deuq yacawv ir-awr, jan-awr hageuf-eu deuq-aq, kakhof-eu jeq za-eu mae. คนที่ไม่เชื่อพระกิตติคุณจะพินาศ แต่ผู้ที่เชื่อนั้นจะได้รับความรอด Teughaq ghaqkhaer deuvma 13 arlawq, mirtsaq naqliq gar mr ir-euq yawbae dov mr ir-euq garkawv arlawq, tiqkhaev arlawq, yawbae dov tiqkhaev gar mr-euq garkawv boftaq-euq mae. Aerkhawf iqnan-aq tiqkawv lof-aer aqjeq garkawv laer, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar guiqlanq gar mr-euq arlawq, เปาโลกับบารนาบัสประกาศพระกิตติคุณ mawrlar nga laq? Deuvma 13-aq, Baqnaqbar hawr-eu Sawrluv. Aerkhawf ni-eu, deuvma 14-aq, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar arlawq. Sawrluv khoer Pawrluv laer myanrpar, Sawrluv aernar khaer-eu ghaq, huiq-eu ghaq laer aermawf nga. Pawrluv aernar yawnyir ghaq, yawtiv ghaq, aqyawf nuima taq-eu teu mawrlar de. Ghaqkhaer Pawrluv ardanq bae ngae nuima huiq-awr, aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, nuinanq nuiyu anr gar yamawr-a. Ardanq bae ngae-aq, ngar ghaqkhaer deuq-anr nae teqdzaeq dzaeq-eu ghaq le aer-a. Haer Miqyaer gar mr mr nya laer-euq, ngar Kalizaq deuq-anr nae tivdzaeq dzaeq-eu ghaq le. Arsaq saqlar ngae aqyawf aer-eu, ngar iqbaxzaq deuq-anr nae iqbax nafdzaeq dzaeq-eu ghaq le. Arlawq teumirnae, huiq-awr manr-eu janrghae-eu nuima khoer cuiv ir-awr nae, nuinanq nuiyu taq-awr nae, yawqhar yawqha taqnyir-eu khoer yamawr-a arlawq. Uqshoe aer-eu lof-aer gui-eu lof-aer ghaqkhaer deuvma 1 deuvzaq 8 tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Aerkhawf yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoernar, nawmaf Yeqlursaqlaeq hawr-eu Yurdav mirkhanq-euq lafkhoer, Saqmaqliv mirkhanq doeni hawr-eu mqdzer mirdzer-anr keuvni, ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Arlawq teumirnae uqshoe aer-eu lof-aer ghaqkhaer sanqbof-eu garkawv heu-aq, ghaqkhaer deuq nae sarkir kamq-eu garkawv bofanr taq-euq mae. Arlawq mirnae haeq, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar guiqlanq gar mr-euq gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-anr nae ir ma. Arlawq ghaqkhaer deuvma 14-euq lafkhoer nae dzawgeuf-eu yawbae jeq-aq, tiqpov nav guiqlanq dawq yawqgar yawqkhawf bimaeq ir-eu laer Miqyaer shaqzanq bi keuvle nya-eu mae. บางครั้งพระเจ้าใช้ความยากลำบากเพื่อให้ไปประกาศในที่อื่นๆ Arlawq khoerjeq Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr shaqzanq maqbi keuvle mawf-a de. Irshaq shaq-eu jeq maqbi keuvle mawf-a. Aerlawr khawf, aqyawf nae bi keuvle maqngeur lawr. Tiqpov nav pyaeq-aer bi keuvle-eu khoer-aq, khoer-euq baqdanae yawqgar yawq ya jiv jawr-ir-awr, ya paw jawr-ir-awr, ya ir-awr nae-euq ir-eu khoer-aq, guiqlanq dawq bi gaq doe-ir-eu laer, nawr kharjawr-ir gar sarkir bi kamq ir-eu laer, maqsiq nawr nymq-mr arlawq, maqjawrle mawf-eu maqcaw-aer jawrle taq le laq. Maqngeur nar, jawrle mawf mawf-aer jawrle-euq law hawrkhawf, Miqyaer nawq-anr teugar aqjeq ghae bijawr-a laer siqnya ma laq? Miqyaer nawq-anr zmq-awr nae nawq-euq jawrduq-anr sarkir bi kamq-eu laer bijawr taq-euq mae. Ngar aer sher, jawrduq jawrzanr jawr-eu heu-aq, maqyaef maqyaef-aer maqngeur-a. Miqyaer nae bijawr naeqlaf-euq mae. Sarkir bi kamq-eu laer bijawr naeqlaf-euq mae. Aqmeq. De khoerjeq yawjeq majeq, Kalizaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr lawr, Kalizaq ghawqmyani jawrlar-aq. Nar Yeqsur-aq aertaq, mirkhanq doeni sarkir kamq ir-eu laer uqshoe gui ma lawr. Aerkhawf aqyawfmaf teunav nar maqir mawf nga, lmr boqni jawr nae tiqkawv lof-aer paeqza mazaq pawq mawr mawr jawr taf mawf nga. Aerkhawf ni-eu, khaeq-awr khav-eu jeq bi keuvle-aq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr khaeq-awr khav-eu jeq bi keuvle ngae tiqjawr, aqyawfmaf jawrbyav ir-awr nae, arlawq, jawrbyav ir ngae tiqjawr kharjawr ir gar sarkir kamq-a guiqlanq dawqmaeq ir-aq, ghaqkhaer deuvma 11 deuvzaq 19-aer nae 20. Saqteqpaq-anr khaeq-awr khav-euq mirnae jawrbyav taq-euq tsawrhaq deuq, Pirnir mirkhanq, Gurbaqlur irjawrlanr hawr-eu Aqdirawq-anr keuvni ir-awr, Yurdav tsawrhaq-anr taef-aer maeq-eu mae. Arlawq, hae deuq jawrbyav ir nar tiqdeuq-aq, heudeuq-aq Yurdav tsawrhaq-anr taef-aer maeq mae jeq. Aerkhawf, 20, aerkhawf, Gurbaqlur irjawrlanr hawr-eu Kurleqniq mirkhanq-anr jawr-eu tiqpav nav deuq-aq, aqyawfmaf Aqdirawq-anr larkeuv ngae, Heqlaqsar tsawrhaq-anr khawf ngaeqcawq-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv dawqmaeq maeqnaeq-eu mae. Sarkir kamq naeq-eu mae. Teumirnae, haeq jawr byav-ir-eu tsawrhaq deuq heugar nyiq deuq jawr nga jer. Yawqha-euq tsawrhaq-anr taef-aer maeqnaeq-eu, aerkhawf tiqdeuq navnav aqcawq-eu tsawrhaq-anr khawf maeqnaeq-eu mae laer aermawf nga. Heu nyiq jeq-aq, aqgeu jeq muiqdzaeq nya. Yawqha-euq tsawrhaq-anr taef-aer maqngeur, aqcawq-eu tsawrhaq-anr khawf maeqnaeq-eu deuq lawr. Aerkhawf yawqha-euq tsawrhaq-anr taef-aer maeqnaeq-eu khawfni-eu, maqmaeqnaeq-eu deuq navmaqtser-aq maqgar dzaeq taef-a laq? Haeq ngar nawq-anr narhaq nya, nawr aqgeu deuq le? Yawqha tiqghaq-ir maqmaeqnaeq-eu tsawrhaq laq? Maqngeur nar yawqha-euq tsawrhaq-anr taef-aer maeqnaeq-eu laq? Maqngeur nar yawqha-euq tsawrhaq-anr taef-aer maqngeur, aqcawq-eu tsawrhaq-anr khawf maeqnaeq-eu laq? Haeq heu arsaq saq-eu heudeuq lof-aer pyeuf-eu tsaq mir-a. Aqmeq. Yawqha-euq tsawrhaq taef-aer maqngeur-eu aer sher. Aqcawq-eu tsawrhaq-anr khawf sarkir yakamq naeq-eu mae. Haeq teumirnae haeq heu-aq khaeq-awr khav-eu jeq bi keuvle-euq baqda mirnae aqyawfmaf caev byav ghae-euq mae arlawq. Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 jeq laer aer-a laer, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Arlawq de teumirnae, haeq Miqyaer-anr gaq nar, aqjeq keuvle teule khawf Miqyaer yawmuiq jeq bidov larni zmq nya mae. De teumirnae, haeq heu gar hawsher arlawq tiqpov nav aqjeq laer gar, Baqnaqbar-eu khoerjeq Pawrluv hawr Baqnaqbar guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq tiq nyiq smr. Tiqpov nav guiqlanq dawq yawqgar yawq khawf bimaeq-ir-eu laer Miqyaer shaqzanq bi keuvle nya-eu mae. Aqjox keuvle nga laer tiqkawv lof-aer gui ma arlawq. Ghaqkhaer deuvma 14 deuvzaq 1-anr nae, aqyawfnyaf nar beu aqsur sur ghaq, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar arlawq aqyawfnyaf Irgawrnir-anr jawr-awr Yurdav tsawrhaq-euq zanrdawq khawqnymr-anr tiqkawv lof-aer davler-euq mae. Khoergar dawqmaeq maeqnaeq-eu mirnae, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq armaf mafma janlar-euq mae. Or, yaerbof lafkhoer nae heudawq-aq ngaq-anr naqbawr narhaq muiq gar nya, naqbawr coer ov ni ghae lar nya. Arlawq haeq gar Pawrluv hawr Baqnaqbar guiqlanq dawqmaeq ngae, armaf mafma janlar-euq jeq nawq, Yurdav tsawrhaq taef-aer maqngeur, Heqlaqsar tsawrhaq, yawqha-euq tsawrhaq taef-aer maqngeur, aqcawq-eu tsawrhaq khawf janlar-eu mae laer aertaq-euq mae. Haeq heugar mawrmawf nya. Aqmeq. Deuvzaq 2. Aerkhawf, aqyuif aqnyir deuq-anr muirni maqjan-eu Yurdav tsawrhaq deuq-aq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-anr lavteuv-awr, aqyawfmaf-euq nuinoeq-anr dzardof dawv-euq mae. Haeq teugar hawsher, janlar-eu tsawrhaq jawr-eu taef-aer maqngeur. Nuikhanr maqshir myavnav nav-eu lavtsoeq-eu tsawrhaq deuq khawf janr nga. Lavtsoeq-eu khoerdeuq aqjeq nga, tsawrhaq-anr lavteuv-eu nga. Arlawq, nar lavteuv-eu taef-aer maqngeur. Nuinoeq-anr dzardof dawv-aq jeq, dzardof yurlaf-awr nae, uqduq paef-awr nae laer dawv-anr-eu jeq laq? Aqjox dawv-anr-eu jeq-aq, dawqdoer ngaeq nga lawr, jabu jadoer nga lawr, maqngeur-a jaqmyawf deuq deuq khoerjeq nga lawr deuq laer arlawq ngaeq-eu mirnae, arlawq nuinoeq-eu lafkhoer dzardof dawv-aq jeq. Deuvzaq 3. Aqyawfnyaf khoergar ghawqmya myanrni jawr-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer khaqduq ni ngaeq-eu mae. Aqyawfnyaf ngaeqluf-eu aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr-euq dawq khoer-anr sarkir bipyeuf-eu gharduq, aqyawfnyaf-euq aqlaf-anr ghoe-awr bisiq bimawr-eu jeq hawr-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq mr-euq mae. Hae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae sarjax dzaqtaq de, Maqkuv deuvma 16 deuvzaq 20 lafkhoer, aqyawf nae aertaq-eu lof-aer bipyeuf lar-euq khoer-aq, khavjeq-aer ghae jeq bisiq bimawr-eu jeq mrcaw naeq-eu mae laer, hae, guiqlanq yawdzanr-euq dawq heu baoq-anr mae laer bisiq larni, janlar-eu tsawrhaq jawr lof-aer lavtsoeq lar-eu tsawrhaq jawr khawf, hae, aqyawfnyaf ghaq maqbaq ni aqjeq laer nuima khaqduq ni maeq-eu mae laer aertaq. Deuvzaq 4. Aerkhawf, meuq khoermeuq-anr jawr-eu tsawrhaq armaf deuq nyiq mur pav-ir-euq mae. Tiqpav Yurdav tsawrhaq jawr-eu paw pyawq-awr, tiqpav ghaqkhaer deuq jawr-eu paw pyawq-euq mae. Khoerngae, aqcawq tsawrjeuq tsawrca hawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq, aqyawfmaf-euq aqyuif aqtsu deuq naeq-aer, ghaqkhaer khoer nyiq ghaq-anr yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq-awr, khaqlo nae biq-eu laer ghae-euq mae. Aqyawfnyaf garkawv khoer-anr yasiq ngae, Lurgawrnir mirkhanq-anr jav-eu Lurdaqlar meuq, Deqbeq hawr-eu jawqlawr jawrlawr jav-eu jawrkhanq-anr caev-ir-euq mae. Khoergar khawf, aqyawfnyaf guiqlanq dawqmaeq-eu mae. Haesher, arlawq heugar lavtsoeq khaqlo nae biq-eu laer aer-eu yagaq-eu mirnae, haer, khaqlo biqlar khawfni, nuima khaqduq ni ghae ngae keuv-ar bibiq mya. Yawganr ghae mae laf deuq. yawlaf ghae-aq, Yeqsur aertaq tiqgar khaeqlar nar tiqgar ir-awr nae maeq-ir-awq laer khaeq-awr khav-eu teu-aq, teu-aq heugar taef-aer maeq maeq-aer maqjawr ni yawqgar yawqmaeq-ir-awq laer toeqmaeq mawf-eu jeq pyeuf mae laer. Teumirnae hae aqyawfnyaf haegar arlawq, irgawr nir teugar maeqmaeq-aer jawr teugar janlar-euq arlawq, teugar janlar-euq teumirnae, janlar-eu taef-aer maqngeur lavtsoeq deuq jawr mirnae, irgawr nir khaqlo bif le laer laeqhmq taq-eu jeq laer yagaq-eu mirnae aqgeu gar maeq-ir-aq jeq laer, Lurdaqlar hawr-eu Deqbeq meuq-anr maeq-ir-eu mae laer aertaq-euq mae arlawq. Mirnae Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar nae guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq-a laer, tiqpov nar guiqlanq dawq yawqgar yawq khawf bimaeq-ir-eu laer Miqyaer shaqzanq bi keuvle nya-eu mae. บางครั้งพระเจ้าใช้ความยากลำบากเพื่อให้ไปประกาศในที่อื่นๆ arlawq. Khoerjeq Miqyaer aqdui-anr zmq-eu maqdur ler-a. Maqsiq nawr mirnuiv khof jawr-eu gar tsuif nuiv khof maqjawr-eu khoer-aq, Miqyaer nawq-anr sarkir bi kamq-ir-eu laer nya. Aqmeq. Guiqlanq bipyeuf-ir-eu laer nya. Dzeurlaf ngae nawr jawr-eu gar maqjawr-eu khoer-aq tiqjeq maqngeur-a. Miqyaer nawq-anr zmq-eu laer ghae nya. Miqyaer nae bi zmq-aq, aqgar jawr aqjeq mrluf-eu law hawrkhawf, hae uqshoe gui gar tiqpov par gui ma. Ghaqkhaer deuvma 14 deuvzaq 5-anr nae 6-eu keuvni, khoerngae aqcawq tsawrjeuq hawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq aqyawfmaf-euq aqyuif aqtsu deuq naeq-aer ghaqkhaer khoer nyiq ghaq-anr yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq-awr khaqlo nae bif-eu laer ghae-eu mae. Aqyawfnyaf garkawv khoer-anr yasiq ngae, Lurgawrnir mirkhanq-anr jav-eu Lurdaqlar meuq hawr-eu Deqbeq hawr-eu jawqlaw jawrlawr jav-eu jawrkhanq-anr caev-ir-euq mae. Khoergar khawf, aqyawfnyaf guiqlanq dawq maeq-eu mae. Caev-eu teu yawdoer taef nga laq? Maqdoer-a. Caev paq-aer tsaq nar caev-awq. Arlawq, ngaq-anr khawf diq le laer aerlar nar ngar khawf caev ma. Lafdu yawhuiq deuq law nar maqcaev laer aer mrmawf taq-awr nae ghae-eu dur. Aerkhawf ni-eu, aerma, caev laer Miqyaer maeqnaeq laf nar ya caev. Aerkhawf yawzif-awq laer aernar, khoerkhawf ya yawzif mae. Khoerjeq naef saqdaq-anr taq caev de. Naef saqdaq-aq Yeqsur tsawrmyanr uqmov yawzif taq. Aqmeq. Aerkhawf murjur jurlar gar maqaer, aerma yaeqbawq-aer janrlar gar maqaer, khoergar nae caev-awq. Kharcaev-eu aqnya caev-awq. Arlawq khoerjeq shaqhir khoerjeq lanq tiq mawr naeq-aer jamaeq jawr lar. Arlawq khoer ngar shaqtae tae lar ngar nae maqbi tae mi khoer tiq yar jeq dzaw laf-euq de laer, 66 hmq-aq heulof janr, 78 hmq-aq heulof janr nar, lanq-aq, nawqha law nar ghawqmya jeq dzaw nya taq mir-a. Nar khoerlof ja jar jawrgar shaqtae-aq kawv kawv laer kawv kawv lar nya. Lanq khoer mawr-aer-a, ngar tiqjeq maqdzaw taq, tiqjeq siqnya taef-a, caev-eu siqnya taef-a laer aernaeq caev byov-aer nga jeq. Nar khoer, khaqyaer khoer mawr-aq, lafgeu hmq geuf paq nga heulof tae lar ngae, 72, 65, 54 panr laer bi beuv saef ghae. Ghawqmya jeq noeq noeq jawr. Teumirnae ความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอด te khoerjeq caev par ghae ngae-aq caev-awq. Aqmeq. Teumirnae hae, ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar khaqlo nae biflar le jir aer mirnae caev-euq mae. Arlawq khoergar jan-eu deuq khawf jawrlar, lavtsoeq-eu deuq khawf jawrlar. Maqkuv deuvma 1 deuvzaq 38 tiq nyiq smr. Khoerngae Yeqsur aer-eu, Ngar dawqpae jav-eu meuqdeuq pudeuq-anr khawf dawqmaeq yamaeq ni, aqduimaf maeqhu paw ir kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, ngar heulof-aer mr-eu laer oe-euq ma. Arlawq teumirnae Sanqpaq Yeqsur aermawf-aq, heugar taef-aer jawrjawr maqya jawr-a. Aqcawq povlar nga. Arlawq yawqghaq navluf nawr povluf mae, nawr bijawr mawf nya jer. Yeqsur aer-eu, Ngar pu nuideuq-anr, meuq nuideuq-anr khawf ya ir-a. Heu gharduq ngar oe-euq ma laer teumirnae, tiqpov navnav aqdui nyaeftaeq taq mawf-eu khawfni-eu, arlawq Miqyaer yawqgar yawq khawf bimaeq-ir mawf-a. Maqtaeq deuvma 10 deuvzaq 23 aer-eu, Nawmaf tiq meuq-anr jawr ngae, aqcawq khaeqlar nar aqjeq laer yawmeuq yawq-anr caevjawr ir-awq. Arlawq khoerjeq nawr maqdaq nya-eu maqdir nar, maqsiq teugar nawr jawr-eu maqtsaq laer Miqyaer maeqnaeq laf-eu jeq pyeufnya-eu baw. Arlawq teu-aq Miqyaer Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar-anr bibuq ir-euq mae. Arlawq, teumirnae Pawrluv hawr Baqnaqbar-anr guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, tiqpov nar guiqlanq dawq yawqgar yawq khawf bimaeq ir-eu laer Miqyaer shaqzanq bi keuvle nya-eu mae. Pawrluv hawr Baqnaqbar guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma nymr pov-a. Aqjeq nga laer aernar, guiqlanq dawq yagaq-awr jan-eu tsawrhaq zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. เมื่อฟังพระกิตติคุณแล้วเชื่อ ก็จะได้เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า Arlawq, nymr pov-aq khoerjeq aqyawf nyaf khoer meuq-anr nae aqgeu meuq-anr nae caev lawq. Noeqtaq nya ma laq? Aqdir awq-anr nae nar aqgeu gar, Irgawrnir, Irgawrnir meuq-anr nae caev nar, Lurdaqlar aer sher. Lurdaqlar meuq-anr caev keuvlef-a arlawq. Teumirnae heughaq-euq garkawv, taqler-euq garkawv mae heughaq aqjan-eu mirnae arlawq. Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 40 aertaq, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr taef-a laer ngar nawq-anr aernaeq-eu ma maqngeur-a lor. Teumirnae, Miqyaer-anr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr mae. Aqmeq. Nawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr mawf mir-a laq? Miqyaer-anr jan. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aernar, yawmuiq jeq-anr aermawf-a de. Yawmuiq jeq teu maqgui jircoer jav. Yawshaef heu lafkhoer, arlawq, สีรุ้ง teu lawr, เจ็ดสี สี 10 สี laer aer nga lawr. Armuir armuir สี, armuir armuir doeq, armyaer armyaer doeq-anr nga jeq teughaq. Teumirnae, yawshaef laer, yawshaef-eu lafkhoer teu de, doeq teu yurkeuq ngae tiqjawr, armyaer armyaer doeq-anr nga jeq. Aermawf-eu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aernar, Miqyaer-euq yawmuiq, artanr, armyaer, arkhaq, arjuir, ardan jeq anr mae. Ardan maqngeur, ardui jeq. Ardui, ardui, คือความดีของพระเจ้ามีร้อยพันหมื่นแสนล้าน Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a. Miqyaer-euq yawmuiq maqgui jircoer ni yamawr taef-a laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Nawr jan ma laq? Nawr Miqyaer-euq yawmuiq aqgeu jeq mawrmawf le? Miqyaer-anr jan. Maqtaeq deuvma 17 deuvzaq 20 aer-eu khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf jan-eu ghaq maqkhav-eu mirnae mae. Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Nawmaf jan-eu jeq ghawqpaf arnuiv huini anr nar, nawr heugar nae khoerpaw jir-awq laer gawqjawq heujawq-anr aernaeq ngae jir taef-a. Khoeruqtaf, nawmaf maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Jan nar, gawqjawq-anr khawf taer jir nya taef-a. Jan nar, maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Mirnae jan-eu garkawv tafler nae, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma tiqnyiq smr. Guiqlanq dawq yagaq-awr jan-eu tsawrhaq zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. Ghaqkhaer deuvma 14 deuvzaq 8-anr nae tiqnyiq smr. Khoerngae, Lurdaqlar meuq-anr daefle ngae nae, aqkuir yawcawv mirnae, aqkuir ghaq maqanr-aer, garma tiqtov-iq maqcan haw-eu tsawrhaq tiq ghaq nuirluf-eu mae. Aqyawf Pawrluv ngaeq-eu gar narhaq luf-eu mae. Pawrluv aqyawf-anr hawtsov taq-awr, aqyawf taqler ni jan-eu nuima anr-eu nga laer hawsiq ngae, Pawrluv tersar yawkhav-aer aer-eu, Nawr tsawqtur-awr dawrcoeni yawf-awq. Khoerngae, khoerghaq tsawqtur-awr garma can-eu mae. Arlawq, hae, Miqyaer Irgawrnir-anr nae Lurdalar-anr aqjeq ghae bi oe-euq nga, yawcaeq nga. Arlawq, Miqyaer-euq dawq bimaeq-eu, jan-eu tsawrhaq bidov lar-eu Miqyaer-euq baoq yamawr ni gharduq. Aqmeq. Deuq teumirnae nawr jawrmawf gar maqya jawr-eu teu, nawr Miqyaer-anr jan nar, Miqyaer gar yawmuiq-aer mr nar, Miqyaer-euq baoq yamawr taef-a. Arlawq, teumirnae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, guiqlanq dawq yagaq-awr jan-eu tsawrhaq zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. Arlawq, heughaq ghaqkhaer Pawrluv maeq gar narhaq narhaq-awr jawr nga. Narhaq narhaq-awr jawr-eu khoer, jan-eu myavnuiv laer siqlar tiqpov navnav teu, maqjan-eu myavnuiv laer siqlar-eu teu arlawq. Maqjan-eu myavnuiv nar beu nuivtaeq taq nga lawr. Maqjan-eu myavnuiv nar beu khaqmae nae duqkhaq dov khoer mawrlar nga lawr. Maqjan-eu myavnuiv nar beu, aerma Miqyaer dawq gui gar maqngeur, yawqjeq yawq-anr bar gha bar gha jawr-eu, yawqjeq yawq-anr haw haw jawr-eu khoer-aq maqjan nga. Arlawq, jan nar siqnya mawf-eu, ghovshaw mawf-eu, arlawq, nuima anr hae. Ghaqkhaer Pawrluv arlawq, heughaq-anr hawngae tiqjawr jan-eu nuima anr nga laer ya hawmawr-eu mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 14 deuvzaq 9-anr nae 10 gui ma. Aqyawf Pawrluv ngaeq-eu gar narhaq luf-eu mae. Pawrluv aqyawf-anr hawtsov taq-awr, aqyawf taqler ni jan-eu nuima anr-eu nga laer hawsiq ngae, Pawrluv tersar yawkhav-aer aer-eu, Nawr tsawqtur-awr dawrcoeni yawf-awq. Khoerngae, khoerghaq tsawqtur-awr garma can-eu mae. Haleluya! Tsawqtur-eu taef-aer maqngeur, arlawq garma can ghae mae laer aertaq nga. Jan-eu nuima anr nga arlawq. Jan-eu arcuiv taef-aer jan lawnmr-aq tsawqtur-aer ngae tsawqtur mya. Aerkhawf tsawqtur-eu taef-aer maqngeur, can ghae gar haw ngae tiqjawr nuijan zawr anr nga laer, nawr arnavni jan ma laq? Arnavni jan le, heughaq lof jan ma laq? Jan-eu nar taqler taef-a, jan-eu nar muiqlar taef-a, jan-eu nar Miqyaer yawshaef khanqsaer yamawr taef-a, jan-eu nar Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqya. Lormav deuvma 10 deuvzaq 17 aer-eu, jan-eu jeq-aq yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Yagaq-eu khoer-aq Miqyaer-euq dawq yagaq-eu mae. Arlawq, haeq ghaqkhaer Pawrluv maeq gar aqyawf narhaq luf nga. Narhaq luf-eu mirnae, jae-awr narhaq luf-eu mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu nuima anrlar nga. Jan-eu mirnae aqyawf-euq nargawr taqler nya-euq mae. Arlawq, Maqkuv deuvma 9 deuvzaq 23 aer-eu, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr jannya nar, jan-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf pyeuflar nya-eu mae. Haleluya! Tiqkawv lof-aer kar-eu tiq nyiq smr, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr jannya nar, jan-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf pyeuflar nya-eu mae. Jan-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawqjeq navluf pyeuflar nya mae laer tiqpov paer jeq. Teumirnae jan kar-eu haegar uqshoe aer-eu lof-aer yawcaeq nga. Irgawrnir-anr nae, Irgawrnir meuq-anr nae Lurdalar meuq-anr oekeuv ngae tiqjawr guiqlanq dawqmaeq haeq kuircawv cawv-eu heughaq. Haeq khoerjeq de, Beqtuvluv jir guiqlanq gar mrdanq baelar ngae, ghaqkhaer deuvma 3-anr uqduq tanqnymr nymrma-euq maeqshi kuircawv lafcawv tiq ghaq-anr bi taqler maeq lawr. Aqmeq. Haeq ghaqkhaer Pawrluv jir-euq arlawq, kuircawv lafcawv cawv-eu heughaq-anr daefle nga nae tiqtov taef-aer khawf maqcan haw heughaq-anr bi taqler-eu mae. Aerma aqjeq mirnae laer aernar, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar nae gar mr-euq gar dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, guiqlanq dawq yagaq-awr jan-eu tsawrhaq zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. เมื่อฟังพระกิตติคุณแล้วเชื่อ ก็จะได้เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า Maqsiq iqnan nawr, nawq-eu nuima lafkhoer maqaer dov peuq-eu, maqaer dov shaq-eu, maqaer dov coer-eu tiqjeq nar javlawr maqsiq. Aerkhawf Miqyaer-anr aerdov naeq-aq, aqmeq. Maqaer dov naeq khawf Miqyaer siqnya dzeur-eu mirnae nar khoerjeq-anr ghaqler ni, guiqlanq khoer zani jan-awq. Jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yamawr taef-a. Jan nar, Miqyaer-euq baoq yamawr taef-a. Arlawq, nymr pov-aq smr jeq tiqjeq-anr ir ma de. Khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar nae guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq. Arlawq, nymq-mr aqgeu meuq-eu jawrluf-a laer, Lurdalar aer sher. Taq-aer dawq-aq Listra laer kur-a de. Aerkhawf Listra laer kur gar aqkaq dawq nar Lurdalar. Arlawq, Lurdalar meuq-anr jawrluf ngae heu garkawv-anr uqshoe aer gar nae tafler mae. Arlawq, aerkhawf dzawgeuf-eu jeq aqjeq nga laer nar, guiqlanq gar mrzaq yawqha khanqsaer zani maqngeur-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yamr-eu mae. ผู้รับใช้ไม่แสวงเกียรติของตน แต่ทำเพื่อถวายพระสิริแด่พระเจ้า Aqjeq aqjox nga aernar, khoergar Lurdalar meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar heulof mr gar hawmawr nga, arlor, tsawrhaq maqngeur nga heu nyiq ghaq, Miqyaer nga, Miqyaer nga laer hageuf lar. Arlawq, mirnae de nawr yawmuiq mr gar, or, yawnya nga, or laer ja poeq lar gar, yan de. Miqyaer yawshaef khanqsaer tiq ghaq-ir maqbif laer aertaq. Irsaqyar deuvma 42 deuvzaq 8 aer-eu, Ngar Ya'we Miqyaer ma. Khoer-aq ngaq-euq tsawrmyanr ma. Ngar ngaq-euq yawshaef khanqsaer nuideuq-anr maqbif. Ngaq-anr jaceuq-eu jeq khawf, tanqpanq aqma mawrkawr deuq-anr maqbif. Teumirnae jaceuq-eu jeq hawr-eu yawshaef khanqsaer-aq Miqyaer-euq taef mae aer sher. De khoerjeq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqkhoeq khmq-a de. Jaceuq-eu jeq maqkhoeq khmq-a. Yawshaef khanqsaer hawr jaceuq-eu jeq-aq Miqyaer-anr taef-aer geuv-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawmuiq yawqjeq navluf aqyawf-anr nae oe-awr nae, yawmuiq yawqjeq navluf khoer-euq gharduq baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar, jaceuq-eu dawqkawq bidov lar-eu laer Miqyaer bi keuvle-eu mae. Arlawq, khoerjeq noeqmawr nya ma laq? Sanqpaq Heqlor, arlawq, khoerjeq ghaqkhaer deuvma 12 nar sanqpaq Heqlor heu ghawqmya ghaq jawr-a de. Sanqpaq Heqlor ghawqmya ghaq jawr-eu khoer-aq, Yeqsur-anr saef-eu laer pov-euq tiq ghaq nar, Yorhaq Bartirsaq mrnaeq-eu ghaq-anr saef-eu tiq ghaq, hawr heu heu tiq ghaq de. Yawqpov yawqja shaw ma. Aerlawq khawfni-eu, khoerjeq sanqpaq Heqlor khoerghaq-euq zaqdeuq mae. Arlawq, nar sanqpaq Heqlor heughaq lawr. Ghaqkhaer Pawrluv khoerjeq ghaqkhaer deuq mrlar ngae, sanqpaq geufluf-eu Heqlor geufluf-eu heughaq, arlawq tiqpov aqyawf dawq ngaeq ngaeq nar, khoergar mirkhanqzaq narhaq dawq, or, teu-aq, Tsawrhaq heu tersar maqngeur nya, Miqyaer heu tersar nya aernar, aqyawf Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer maqdamq-aq, aqyawf par mr yaef-eu nae, ngeur khawf ngeur jeq nya, ngeur khawf ngeur paq nya-eu-a laer noeq-eu mirnae, aqyawf-anr aqjuq luvtanq oer nae dzaq jir-euq garkawv-aq de. Haeqgar Ghaqkhaer deuvma 12 deuvzaq 21-anr nae 23 gui ma. Nanpar par taq-euq arnan keuvlar ngae, Heqlor sanqpaq maeqtsoeq dm-awr, nuirmanq-anr nuir-awr nae aqyawfmaf-anr dawq ngaeq dawqtmr mrnaeq ngae, tsawrhaq khoerdeuq gur-eu, Tersar teu-aq, tsawrhaqzaq-euq tersar maqngeur nya. Miqyaer-euq tersar nya. Khoerngae, Heqlor Miqyaer-anr maqciq huiq maqciq manr-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer japyuq ni tanqghae lef-awr, aqyawf-anr arboeq armawr deuq nae bidzaq-awr, aqyawf saf tsaev-euq mae. Haesher Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khoeqgeuf-eu, jaceuq-eu dawqkawq khoeqgeuf-eu arnavni guvlar paq ghae jeq pyeuf nga. Arlawq, Heqlor Miqyaer-anr maqjaceuq-eu, yawshaef khanqsaer Miqyaer-anr maqdamq naeq-eu mirnae, aqjuq deuq luvtanq deuq oe-awr nae mqtav ghaqkhaer tanqghae lef-awr nae aqyawf yashir-eu mae laer aertaq. Teumirnae, haeqgar hawma, Beqtuvluv, ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar aqyawfnyaf, arlawq, meuq-eu zaq, Lurtaqlar meuq-eu zaq aqyawfnyaf-anr nawnyaf Miqyaer nga laer aerlar gar aqjox janrkhof naeq-eu nga laer. Ghaqkhaer deuvma 14 deuvzaq 11-anr nae, khoernar, mirkhanqzaq Pawrluv khoerlof-aer janr-eu gar yamawr ngae, aqjeq janr-eu gar, kuircawv lafcawv khoerghaq bi taqler-eu gar yamawr ngae lawr. Luvgawrnir-euq dawq nae gur-eu, Miqyaer deuq tsawrhaq lof-aer pyeuf-awr aqdui jawr-eu gar zafkale-euq nga. Aqyawfmaf Baqnaqbar-anr Jursav laer kur-awr, Pawrluv-anr-aq dawq ngaeqmyaq dzaeq-eu mirnae Heqmeq laer kur-eu mae. Khoerngae, meuq-eu meuqdzer jav-eu Jursav-euq uqduq tanqnymr-anr jawr-eu pirma mawrner tsanr-awr, aryaev lanrdan yur-awr, meuq-eu lanrkhaeq-anr lar-euq mae. Aqyawf tsawrhaq armaf mafma deuq naeq-aer lawrnaeq-eu laer lar-euq mae. Aerkhawf, ghaqkhaer Baqnaqbar hawr-eu Pawrluv garkawv khoer-anr yagaq ngae, paerkhanq gheu pyaq-awr, tsawrhaq armaf mafma-euq ghanrcae caev ur ghae-awr gurgur-aer heulof-aer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae teulof-aer janr-eu le? Nganyaf khawf nawmaf lof-aer dur-eu tsawrhaqzaq pyeuf-eu ma. Teumirnae, Baqnaqbar, Pawrluv, arlawq, aqyawfnyaf Miqyaer maqjanr geuf-aq, maqsiq. Heugar jawr-eu tiqghaq nav lawnmr lawnmr-aq, nawnyaf Miqyaer nga, nawr Miqyaer nga aernar, Miqyaer ma tanq tanq laer, tiqkhaeq bi tanq-awr nae tiqkhaeq geuf-awr nae irnov ja shaw naeq ma laer noeq khawf jawr lawr maqsiq-a lawq. Arlawq, khoerjeq tiqpov nav arlawq, tiqgar tiqjeqpaq-eu baqdanae Miqyaer nga laer uqduq tanqtanq-aer nar kharaer-eu jeq geuf laer khawf jav mae lawr arlawq. Baqnaqbar hawr-eu Pawrluv, Pawrluv hawr Baqnaqbar lof maqjanr-aq arlawq. Aqyawfnyaf aqjeq janr nga laer hawghae ma. Deuvzaq 15-anr nae, nganyaf nawmaf-anr dawqmaeq maeqle-euq heu-aq, nawmaf gardanr maqtsoeq-eu teudeuq-anr byaerdzae-awr, mq hawr-eu mir, iqmalavshav hawr-eu kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf-anr bae-euq ghaq pyeuf-eu, daefluf-eu Miqyaer jawr-eu paw bi ghof pyawrlar-eu gharduq ma. Tiqgar tiqkhaeq naq ma. Khoerjeq heugar jawr-eu tsawrhaq aqyawfmaf Heqlaqsar nuijan anr nga. Arlawq, khoerjeq nar Heqlaqsar nuijan nar Miqyaer ghawqmya ghaq jawr-a laer jan nga. Nar aqyawfmaf-euq Miqyaer yawhuiq nyiq ghaq nar heu nga. Jursav hawr-eu Heqmeq teu-aq, khoerjeq Heqlaqsar dawq nar aerkhawf ni-eu, khoerjeq Roman dawq nar Jupiter kaf Mercury laer kur nga. Nar haeq heugar jawr-eu arlawq, Lurgawrnir aqyawfmaf meuq-eu nar, aqpoeq dawq oer jav nga. Aqpoeq dawq oer aqjox ja la aernar, arhu arnan jeq, Jursav hawr-eu Heqmeq meuq heu meuq-eu oe-awr nae, hawqshar shar dzaq-ir ngae tiqghaq-iq maqbi dzaq-a jeq. Yawqghaq navluf taedzae lar-eu, irshaqzaq geuf-awr nae oe ngae taedzae lar-eu mirnae, nar aerkhawf irshaq irkov aqpiq aqbawr nyiq ghaq jawrgar ir ngae-aq, aqyawfnyaf ghawqshaq gaq-awr kharjav-eu jeq yurdov lef-anr nae bidzaq naeqlaf-eu mirnae, or, Yursav hawr Heqmeq nuima paer-awr nae meuq-eu zaq dawqtawvluf ircuf nae bi dmq pyuq saef jir-awr nae, aqpiq hawr aqbawr khoer nyiq ghaq taef-aer bidaef ir-awr nae nymr nymrma tsov-awr nae aqyawf yaqshir ngae khawf meuq khoer meuq-eu arbawr bawrma bawrdzm bawrgm nyiq bawr laer dawqtsaf jav nga. Nar teumirnae haegar, or, Yursav hawr Heqmeq heu pov oe-aq, yawbae pov lof-aer maqpar bi lavsaef ni, or, yawmuiq par ya hageuf nga, ya taqhuiq nga laer haeq heugar Pawrluv hawr Baqnaqbar-anr taqhuiq laer laejae-a arlawq. Teumirnae aerkhawf ni-euq Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar, Pawrluv aqjeq laer aernaeq-a, or, nganyaf khawf nawmaf lof-aer tsawrhaq taef ma. Miqyaer maqngeur maqngeur, Miqyaer maqngeur, tsawrhaq taef ma le. Nganyaf oe heu-aq guiqlanq dawqmaeq le. Daefluf-eu baoq huiq-eu Miqyaer garkawv, mqbae mir bae bae-euq garkawv, aqdui daefnya jawrnya ni aqdui-anr ghawqshaq gaq-awr nae bidaef naeqlaf-eu Miqyaer garkawv, deuvzaq tser kof nae gui-aer ma. Dzeurlaf-euq aryamq-euq lafkhoer mirkhanq-eu tsawrjeuq dawqtawvluf-anr yawqha-euq nuinoeq nuidur lof-aer daefni Miqyaer pyaeq-eu mae. Aqjox-aer lawr khawf, aqyawf yawmuiq jeq mr-euq mae laer, aqyawf-euq gharduq sarkir maqbi jawr-aer maqbyaer ni, aqyawf aqdui-anr mq-anr nae uqyaer bif-awr, yamqlan tsaqni dzaqlav ghovcaer bibaw biza le-eu mae. Khoer-aq, aqdui-euq nuima-anr dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq bibyan-eu gharduq mae. Aqyawfnyaf khoerlof-aer aer-awr nae mirtsa aqyawfnyaf-anr lawrnaeq-eu laer ghae-eu tsawrhaq armaf-anr maqghaq maqnav-aer lavnaq nya-euq mae. Maqbi lawrnaeq ni-eu, aqyawfnyaf-anr Miqyaer lof maqbi, uqduq maqbi tanq ni-eu, maqghaq maqnav-aer ja-awr ja shaw-awr nae lavnaq nya-euq mae laer. Haeq teumirnae, khoerjeq Pawrluv guiqlanq dawqmaeq-eu Yurdav tsawrhaq-anr maeq-eu hawr-eu aqcawq tsawrhaq-anr maeq-eu maqdur ler-a de. Yurdav tsawrhaq-anr maeq ngae-aq, yaerbof yawoer lafkhoer aqjir jeq laer boftaq laer, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov, Yorsaev-eu garkawv, Morseq-eu garkawv, Daqbir-eu garkawv ja-awr nae, aqyawfmaf yaerbof-anr siqnya taq-euq mirnae lawr. Aerkhawf ni haeq-eu gar jawr-eu deuq-aq, arlawq khoerjeq Lurdaq lar meuq-anr jawr-eu tsawrhaq heudeuq-aq, yaerbof-eu garkawv maqsiq nya-euq mirnae, yawluiv luiv-aer arlawq daefluf-eu baoq huiq aqyawfmaf-anr mawrlar luf-eu aqyawfmaf daefluf-eu gar dawqpae taq-awr nae, guiqlanq dawq maeqnaeq-euq mae arlawq. Teumirnae aqdui guiqlanq dawq maeq ngae aqyawf yawf ya haw nga arlawq. Aqgeu ghaq-anr aqjeq aqjox-aer garkawv ya ngaeqnaeq-a laer mirnan paqlav tiq ghaq lar arlawq. Khoerba aqyawf New Zealand nae lar le jeq aqyawf Miqyaer maqjan jeq. Nar aerkhawf sanqbof ghawqmyani gui taq-eu jav nga. Nar teumirnae ngar narhaq aernaeq le. Nawr haeq heu sharnoeq haw-ir de. Ngar khawf ni-eu mirkhanq-eu zaqsiq tsawrganr garkawv povtser luf ma. Haeq heu aqkar pov dzoer ngae arnyaf tiqkawv lof ja sawr ma arlawq. Haeq heu sharnoeq haw-ir de. Tiq, tsawrhaqzaq gar nae oe-euq nga. Nyiq, tsawrhaqzaq jeq ghae-eu gharduq yawdaef yadaef-eu la. Smr, tsawrhaqzaq shaqzanq mawrle ngae aqjox janr nmr. Oe, tsawrhaqzaq daefzir arsaq geu gar saq-ir lar, lmqbymr saq-ir lar la laer nawr sharnoeq haw-awr nae tiqkawv lof ja sawr ma arlawq laer nar, laer arlawq. Teumirnae arlawq aqdui tsawrhaq mawrle ngae tiqghaq tirghaq maqdur ler-a. Maqdur ler-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq dawqmaeq-eu maqya dur ler-a. Yabeugar aqyawfmaf-anr ghovshaw lerni ardanq yabae-a arlawq. Teumirnae Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar nae guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, guiqlanq gar mrzaq yawqha khanqsaer zani maqngeur-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yamr-eu mae. ผู้รับใช้ไม่แสวงเกียรติของตน แต่ทำเพื่อถวายพระสิริแด่พระเจ้า Arlawq, aqjox-aer khoerlof janr laq arlawq, noeqtaq nya ma laq. Beqtuvluv khawf ni-euq Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aernaeq mae lawr lawr. Nar, Pawrluv aqjox janr naeq-a laer aqjox aernaeq laf. Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar ghaqkhaer deuvma 14, deuvzaq 11, 14-anr nae 15-anr keuvni. Khoernar, mirkhanqzaq Pawrluv khoerlof-aer janr-eu gar yamawr ngae, Lurgawrnir dawq nae gur-eu miqyaer deuq tsawrhaq lof-aer pyeuf-awr, aqdui jawr-eu gar zafkale-eu nga. Aerkhawf, ghaqkhaer Baqnaqbar hawr-eu Pawrluv garkawv khoer-anr yagaq ngae, paerkhanq gheu pyaq-awr, tsawrhaq armaf mafma-euq ghanrcae caev ur ghae-awr gurgur-aer heulof-aer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae teulof-aer janr-eu le. Nganyaf khawf nawmaf lof-aer dur-eu tsawrhaqzaq pyeuf-eu ma. Arlawq, khanqsaer maqjaev-a. Arlawq, khanqsaer maqjaev-a. Arlawq, Miqyaer, Miqyaer mae, Miqyaer jawr mae laer toeqmaeq naeq-eu mae. De, Beqtuvluv-anr noeqmawr lar nya arlawq. Ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 12, ghaqkhaer Beqtuvluv khawfni-euq kuircawv lafcawv bi taqler ngae arlawq, Yurdav tsawrhaq deuq caev uiqler-awr nae, arnavni baoq anr nga, arnavni nya nga laer aer gar, ghaqkhaer deuvma 3 deuvzaq 12 jeq laer aertaq, Beqtuvluv khoer-anr yamawr ngae, tsawrhaq khoerdeuq-anr aernaeq-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, nawmaf aqjeq mirnae garkawv heu-anr zanqler-eu nya. Ngamaf-anr aqjeq mirnae hawtsov taq-euq le. Nganyaf-euq baoq hawr-eu nganyaf Miqyaer-anr yawzeu baw-eu baqdanae, heughaq-anr garma bican nyalar-euq nga laer nawmaf noeq-eu le lor. Maqngeur-a de. Nawmaf nae tafsaef-eu Yeqsur Kali-euq, Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae taqler-eu mae laer toeqmaeq naeq-euq mae arlawq. Teumirnae de, aqdui Miqyaer aqdui-anr binya naeqlaf-eu, lafsawq bifnaeq laf-eu teugar nuikhanr yashir mae, laqkhaq yacaer mae. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, teu zmq-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar. Aqmeq. Teu zmq-awr nae yawmuiq jeq dovlar ngae, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae laer aer sher. Miqyaer-anr jaceuq ma. Teumirnae, haleluya. Teumirnae, heu paftawf taq-awr nae aer-awq. Heu nga, aqdui kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer damqnaeq-eu jeq, ngar baqdanae maqngeur, ngar baqdanae maqngeur, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae laer aer sher. Ngar baqdanae maqngeur, ngar baqdanae maqngeur, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae. Tiqpov siq. Aqmeq. Teumirnae, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr, guiqlanq gar mrzaq yawqha khanqsaer zani maqngeur-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yamr-eu mae arlawq. Nymr pov-aq, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma arlawq. Aqjeq nga laer aernar, aqdir guiqlanq gar mrzaq shaqzanq daqnya-awr, yamr-eu jeq mr ngae, aqcawq-anr ghaq bifnya-eu mae. ผู้รับใช้แท้สามารถทนทุกข์ขณะที่ทำในสิ่งที่ต้องทำ และหนุนใจคนอื่นได้ arlawq. De, khoerjeq laqkhaq caer lar paq-aer ghae jeq yamawr nya laer-aq, ghawqshaq ghae lar paq-aer ghae jeq, tiqkhaer khaeq jaceuq nya laer-aq, khaqlo nae baf-awr nae bisaef-eu laer ghae lar. De, tiqnan Sanqpaq Yeqsur manqtanq lavttif-anr le ur ngae, or, Horsaqnaq, Meqsirya kakhof le nga laer jaceuq-eu mae. Aerkhawf, heumyav nan dzeur-ir nar, teughaq daef-eu maqanr maqtsanr, lafyaq-anr tafsaef-awq, lafyaq-anr tafsaef-awq laer gurlar mae. Tsawrhaqzaq tsawqtoeq tsawqdav zawr myaq le arlawq. Tiqkhaer larkhaeq-aq, or, noeqpoeq noeqmuiq naeqlaf gar nya. Aerkhawf tiqkhaeq dzeur-ir nar, iqbax taq-eu arlawq. Khaqmae pawqtsoer caf, narkhan dawq maqpar aer ma de. Taq-aer dawq nar, narwar-iq laq-anr lawq. Narwar-iq nar beu uqduq tanq nga. Laq-anr lawq aernar jeq-a, laq-anr hawmuiq gar aer-aq, lawq gar aer mawf mae laq? Narwar-iq uqduq, maeqshi paw uqduq tanq-awr nae narkhan paw ciqpyawr nya laer maeqlar. Maeqlar cawqdov lef-awr nae, arlawq, dawqdoer ngaeq-eu arlawq. Nawr teulof ghae le laq? Teulof taqghae de, arlawq. Ja laer dur maqja, yawqpov yawqja ma. Haegar aqdir guiqlanq gar mrzaq shaqzanq daqnya-awr, yamr-eu jeq mr ngae aqcawq-anr ghaq bifnya-eu mae laer garnae, 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 20 aer-eu, nawmaf-euq yawlaeq baqdanae nawmaf-anr bidiq-eu khoer-aq, aqjeq jaceuq khar za-eu. Nawmaf yawmuiq-aer or nya-eu maqlor. Aerkhawf, nawmaf yawmuiq jeq mr-euq khawf, shaqzanq-anr daq-awr, nawmaf yawmuiq-aer or coer-euq nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Maqmuiq-eu jeq mr-euq baqdanae yadaq-eu khoer-aq, tiqjeq khanqsaer jaev khar maqza. Aerlaw hawrkhawf, yawmuiq jeq mr-euq baqdanae shaqzanq yadaq nar, teugar nuikhanr shir-awr, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Maqsiq nawr shaqzanq tiqjeq nav yadaq luf nar, yawqha-euq iqbax yawqha-euq yawlaeq baqdanae daqluf nar, noeqpov noeqpar mr-awr nae arlawq, yawmuiq jeq yamr lar nga lawr. Aerlawr hawrkhawf yawmuiq jeq mr-eu gar, yawmuiq jeq mr-euq khawf maqmuiq-eu jeq yadaq luf nar, Miqyaer hawmawr, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqmeq. Miqyaer nawr daq nya gar nuikhanr shir-eu mae. Arlawq, Miqyaer bibuq-ir naeqlaf taef-a, Miqyaer bi ghaqler naeqlaf taef-a. Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv maqmuiq-eu jeq mr-eu gar maqngeur, yawmuiq jeq mr-eu gar khaqlo nae bisaef-eu laer bi tae-aq. Arlawq, Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 25 aer-eu, Morseq-aq, iqbax-euq lafkhoer tiqkhaeq larkhaeq caer gha-eu navmaqtser, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer shaqzanq-anr daq ma laer tsergeuf-eu mae. Arlawq, Morseq sanqpaq-eu nymr jawr nae ราชวัง jawr nae ราชโอรส lof-aer, arlawq, sanqpaq-eu zaqyo lof-aer sanqpaq-eu nymr jawr nae daefnya-eu mae. Aerlawr hawrkhawf, khoer-aq tiqkhaeq larkhaeq taef nga. Arlawq, tiqkhaeq larkhaeq. Aerlawr hawrkhawf ni aqyawf aqjeq tsergeuf-aq, aqyawf-euq tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq naeq-aer bawrtsanq bawrdanr shaq shaq-aer can can-aer, arlawq, iqbax bitaq bitaq-aer yadaq-eu khoer-aq, aqyawf tsergeuf ma laer aqyawf khoergar tsergeuf mae. Arlawq, teumirnae aqdui yawmuiq jeq mr nga laer-aq, lavtsoeq lar gar maqya mawr-eu shaqzanq maqya daq-eu laer maqngeur. Yawmuiq jeq mr ngae, lavtsoeq lar-eu jeq shaqzanq yadaq-eu khoer khawf, Miqyaer hawmawr, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr, Miqyaer nawr daq nya or nya gar nuikhanr shir mae. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 5 deuvzaq 41 tiqkawv lof gui ma. Miqyaer aqyawfmaf-anr Yeqsur-euq tsawrmyanr baqdanae shafdawr-eu jeq-anr daq-eu geur-eu tsawrhaq laer sawr naeq-eu mirnae, ghaqkhaer deuq khavma armur-euq maeqshi nae laqkhaq caertavni dov-ir-euq mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur aertaq, aqyawf-euq baqdanae shaqzanq yadaq nar laqkhaq caer-awq, lurgha caer gha-awq laer aertaq, nar khoer aqdir pyeuflar-aq de. Haegar ghaqkhaer deuvma 5-anr heugar, arlawq, ghaqkhaer heudeuq binyaef-awr nae bidiq bikhov nya laer dov-ir ngae, dawqghof dovdov dov-ir mae. Aqjeq mirnae Miqyaer gawr yawr-anr ghof nar yawshaq saef-eu jeq heulof diq-aer nga, Miqyaer maqpir naeqlaf nga laer cawba deuq jir cawba irkanr dawr jawr deuq jir-eu miqbov micaer baf uir-awr nae taedov laf le nmr ghaq-anr mae laf yawf tiq ghaq mi cawba le-a tov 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 dov-ir mae laq. Maqngeur-a, aqyawfmaf dov-ir-a. Or, Miqyaer ngaq ha lof-aer ghae gar khawf, aqyawf-euq gharduq shaqdan-eu, aqyawf-euq gharduq shaq-eu geur nga laer sawr naeqlaf-awr nae, aqyawf-euq zaq lof-aer, aqyawf-euq kuirlaf lof-aer, aqyawf-euq zaqlanr lof-aer, aqyawf ghaqkhaer lof-aer khaer naeqlaf-eu mirnae, yashaq khawf laqkhaq caer ma, yadaq khawf nuikhanr shir ma. De, teumirnae nawr laqkhaq caer nya ma laq shaqzanq yadaq ngae. Arlawq, laqkhaq caer dzaw sher. Nawr Yeqsur gharduq shaqzanq yadaq ngae laqkhaq caer nya nar khoer nawr aqdir Miqyaer gar mr zaq nga laer siqlar tiqjeq pyeuf nga. Aqdir zaqlanr nga laer siqlar tiqjeq pyeuf. Aqdir ghaqkhaer nga laer siqlar tiqjeq pyeuf. Teumirnae laqkhaq caer dzaw-awr laqkhaq ya caer nya lar nga aer sher. De, aqduimaf siqnya ma lawr, ghaqkhaer Pawrluv Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 4 bof khoer aqjeq laer aertaq laer, aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov par aernaeq nya, aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Khoer aqyawf nuirgawq byav nyoeq ni ghae gar nuir-awr nae kavfae dawr dawr-aer uirshuif shuif shuif-aer jawr ngae bof-aq laq? Maqngeur-a. Tsaevteuv ni ghae-eu yawgav gav saef lar-eu baeflaf khawf baeflaf-eu arlawr, aerma, garnyir ir-eu khoer lafnyir maqya ir-a de, gar khoer ir ir-aer heugar baeflaf baeflaf heugar jawr jawr bof khawf, aqyawf lafnyir paw jawr-eu deuq, sarsuq ni jawr-eu deuq, kavfae dawrdawr jawr-eu deuq, lawrbawq dawrdawr jawr-eu deuq-anr, aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov par aernaeq nya, laqkhaq caer-awq laer. Teumirnae, hae, ghaqkhaer Pawrluv aqdir aqmar Miqyaer-euq ghaqkhaer nga laer mawrlar. Teumirnae, Pawrluv hawr Baqnaqbar guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq laer tiq nyiq smr, aqdir guiqlanq gar mrzaq shaqzanq daqnya-awr yamr-eu jeq mr ngae, aqcawq-anr ghaq bifnya-eu mae arlawq. Gar hawma arlawq, ghaqkhaer deuvma 14 deuvzaq 19-anr nae, khoerngae, Yurdav tsawrhaq Aqdir-awq hawr-eu Irgawrnir-anr nae khoergar oe-euq mae. De khoerjeq, Aqdir-awq hawr Irgawrnir-anr maeqmaeq-aer oe maeq lawq. Nar khoergar jan-eu tsawrhaq jawrlar. Jan-eu tsawrhaq jawrlar taef-aer maqngeur, lavtsoeq-eu tsawrhaq jawrlar. Nar, maqjan-eu deuq, lavtsoeq-eu deuq khoergar nae aqgar oe-aq, khoergar oe-euq mae aernar, aqgeu meuq-eu jawrluf-a laer. Irgawrnir nae oe-aq taq, Lurdaqlar aer sher. Maqlur ngaq nan maqbeu laqkhaq maqcaer ngaq-iq. Lur nya nar daq nya mae aer sher. Laqkhaq caer nya nar daq nya mae, arluf daqlar meuq-aq zawr muiq nya aer le nga, garkawv teu pyeuflar-eu teu-aq, zawr dzawgeuf par. Teumirnae, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq Yurdav tsawrhaq arlawq, cawq tsawrhaq maqngeur nga siq, Yurdav tsawrhaq yawf-eu tsawrhaq nga. Aqdir awq meuq hawr irgawr nir meuq-anr nae haeqgar lur daqlar meuq-anr oekeuv-eu mae. Or, laqkhaq caw caer le guiqlanq dawqmaeq caw le-eu laq? Haeqgar aqjeq janr le nga laer haw ma. Aqyawfmaf tsawrhaq armaf mafma-anr gheu pyawr nya-awr, Pawrluv-anr khaqlo bibif-eu mae. Aqyawf shir-euq jeq nga laer noeq-awr, muiq-eu lafnyir gheu dzae ir-euq mae. Guiqlanq dawqmaeq caw le nga laq? Hae, yawbae irgawr nir meuq-eu jawr ngae-aq, biq-eu laer ghae mae. Biq-eu laer ghae mirnae, Pawrluv hawr Baqnaqbar yasiq-euq mirnae, haeqgar lur daqlar meuq-anr caevle-euq mae. Aerkhawf, lur daqlar meuq-anr caevle-awr nae guiqlanq dawqmaeq-aer Miqyaer gar mr ghaq-eu nya laer, Pawrluv yasiq nga laq? Siqlan nar caev mya. Tiqpov nav maqsiq nya-eu mirnae yadaq nga. Nar khaqlo nae biq nga, khaqlo baf-awr nae biq nar. Khaqlo biq nar, shir-eu tiqpav maqshir-eu tiqpav laer mae laq? Myaqmyaq ni-aq, shir-a le teu-aq arlawq. Ngaq haeq gar noeqmawr lar nya. Pawrluv khaqlo nae Saqteqpaq-anr biqsaef-eu lof-aer, Pawrluv khawf Yurdav tsawrhaq nae khaqlo baf-awr aqyawf-anr bibiq-eu, Pawrluv-anr khaqlo nae bibiq-eu mae. Uqgar oe-euq deuq nae lawr, aqyawf shir-euq jeq nga laer noeq-awr, shir-euq lof-aer ga-eu, shir-euq lof-aer ga mirnae aqjeq-aq, muiq-eu lafnyir gheu dzae ir-euq mae. Yawshir nga. Aqgeu gar gheu dzae ir-euq jeq nawmaf noeq ngae. Ngar noeq ngae-aq, lmqbymr dawqpae lawr, lmqbymr-anr lawr. Aerma khar duqpanq mawf-eu duq duqpanq laer heulof-aer tsawrhaq gheu dzae ir nga. Deuvzaq 20. Aerkhawf, zaqlanr deuq aqyawf ga-eu tiqjawq yawfluf ngae, aqyawf turlar-awr meuq-anr urler-euq mae. Nishawq ngae nan Baqnaqbar naeq-aer Deqbeq-anr ir-euq mae. Shir nga laer bafdzae zaf-ar ir nar, zaqlanr deuq-aq gar jawqle-awr nae, aqjeq janr-euq jeq-aq khoergar jawqle-awr nae, tawqmaeq aer-eu maeq, maqmaeq nmr ghawq laer aer-eu dur laq? Aqjeq janr-euq jeq-aq nawmaf noeq ngae, guiqlanq shar-eu paq arlawr, guiqlanq shar-eu. Nar guiqlanq shar ngae tiqjawr aqjeq-aq, heugar lawnmr-aq shir-eu laer maqaer taq de. Aqyawfmaf noeq ngae-aq shir-euq nga laer noeq nga. Shir-euq khawf bi ghofdaef lar nya mae Miqyaer. Aqmeq. Teumirnae shirtaw taeqni bibiq myaf-eu khawf ngeur-eu paq. Aerkhawf aqjeq ya aer law hawrkhawf turlar nga, daeflar nga, yawshir law khawf Miqyaer bi ghofdaef lar nya mae. Aqmeq. Maqshir-eu deuq mar ngar dzaeq Miqyaer lavmuiq nya mae arlawr. Teumirnae nar aqyawfnyaf ghaqkhaer Pawrluv turlar nae, nar maeqmaeq shaq ngae, lor biqlar ma mqpar maeq ma mqpar maeq ngar Miqyaer gar mqpar ma caev byov maeq arlawr. Aqjeq par janr-aq, heugar par maeq nar biqlar nga siq laer-awr nae, aqgar ir-aq laer, Deqbeq meuq-anr ir-euq mae. Aqjeq janr ir-aq, 21 arlawr. Aqyawfmaf Deqbeq-anr jawr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq dawq maeqnaeq-awr, tsawrhaq ghawqmya ghaq zaqlanr pyeuflarni mr yaf-euq mae. Khoernar, aqyawfnyaf Lurdaqlar, Irgawrnir hawr-eu Aqdir-awq meuq-anr ghofler-euq mae. Noeqtaq nya ma laq? Aqyawfnyaf Aqdir-awq, Irgawrnir-anr nae nar, Lurdalar-anr oe-awr, Lurdalar-anr pyeuflar ngaq khoer shirtaw taeqni bibiq-euq khoer, bibiq saef-euq khoer nar, khoergar nar, nar Deqbeq meuq-anr nae, nar Deqbeq meuq-anr nae Lurdalar ghofler-awr, Lurdalar nae nar Irgawrnir, Irgawrnir nae nar Aqdir meuq-anr ghofler ngaq. Nar, aergar heudeuv bi noeqtaq mawf nya de. Zawr muiq-eu ardeuv mae. Deuvzaq 22 tiq nyiq smr. Zaqlanr deuq nuima saflar ghaq khavlarni, aqmyanluf jan-awr nuima zifdan ni jawr-awq laer ghaq bifnaeq-eu lafkhoer aer-eu, aqdui Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr urler nyani, shaqzanq ghawqmya jeq-anr yatanq puq-eu mae. Aqyawfnyaf Kalizaq armur yawqmur navluf-anr aqyuif aqtsu tserdov naeq-awr, dzardzaq sheuq-awr guiqlanq shar-eu lafkhoer, aqyawfmaf janluf-eu Miqyaer-euq aqlaf-eu lafkhoer anaeq yaf-euq mae. Lurdalar meuq-anr pyeuflar ngaq, bibiq saef-euq khoer lawr. Nar aqyawf turlar nar, Deqbeq meuq-anr ir-awr maeq-ir-awr khoergar Kalizaq ghawqmya ghaq janlar hawr nae, nar khoertav nar narkhan paw ghofler-awr tiq meuq sair tiq meuq Deqbeq-anr nae nar Lurdaqlar ghofler-awr, Lurdaqlar nae nar Irgawrnir-anr ghofler-awr, Irgawrnir-anr nae nar ba aqdir anq-anr of keuvle khar ir gar aqjeq laer aernaeq-a laer, aqdui Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr urler nyani, shaqzanq ghawqmya jeq-anr yatanq puq-eu mae. Dae khoerjeq Miqyaer-euq garma-anr can-aq, aryaev nae khawqtaq gar ya can-eu maqnga. ไม่ใช่เดินในทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ laer aer mae lawr aqduimaf. Shaqzanq zawr yadaq, saqlaq tiq ghaq kuv-anr guiqlanq dawq maeq-ir nga. Nar, maeq-ir ngae kuv-anr jawr-eu khoerghaq tsawrhaq-anr saef, ghawqmya ghaq-anr saef-eu khoerghaq aernaeq nga. Nawr shiqbuir lanma garkawv teu aqdirma-aer jan ma laq aernar, saqlaq aernaeq nga, jan ma laer. Kuv jawr khoerghaq nae aer nga, nawr maqjan nga. Jan ma-iq, maqjan nga, jan ma-iq. Nar kuv jawr khoerghaq aernaeq nga, ngar nawq-eu lof-aer jan lawnmr-aq, shiqbuir lanma aqdirma-aer jav lawnmr-aq, garma-anr martsaf daepav taq-awr nae jav-eu garkhawf saeqnawv maqnawq ni khawf cancan-aer, aqkuir pawtsuif nae dmqdmq khawf cancan-aer maeq-ir le. Nawr maqjan nga. Ngar maqjan mirnae maqmaeq-ir-eu ma. Nawr maqjan nga. Saqlaq khoerghaq tsawrguv-ir nae, arlawq, ngar aqdir jan ma laq heu, ngar aqdir jan ma laer aqjeq-anr bimawr luf le. Nawr shiqbuir lanma jav laer jan ma laq? Shiqbuir lanma jav laer jan nar, nawr shaqdaef shaqnar maqanr-aer maqya ghae-a. Pawrluv-aq shiqbuir lanma jav laer jan-awr nae, Yeqsur maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq shiqbuir lanma ir-a laer jan mirnae, aqyawf yashaq gar maqguv, yadaq gar maqguv, yashir gar maqguv ni aqyawf guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-eu mae. Aqmeq. Nawr Yeqsur arnavni jan le, mqtav mirkhanq jav mae laer arnavni jan le, shiqbuir lanma jav mae laer arnavni jan le, shiqbuir lanma jav mae laer jan nar, nawq-eu paeqzaq, nawq-eu cawq, nawr siqnya-eu tsawrhaq tiq ghaq taef khawf shiqbuir lanma maqbi ir mawf mirnae, yashaq nar khawf shaq-awr, yadaq nar khawf daq-awr, yashir nar khawf shir peu mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aer, ngar daef-eu-aq Yeqsur Kali mae, ngar shir nar jirjeuq za ma laer aqyawf jan-eu lafkhoer, arlawq, guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-euq mae. Arlawq, teumirnae hae Deqbeq meuq-eu nae nar Lurdaqlar ghofler, Lurdaqlar nae Irgawrnir ghofler-awr, Irgawrnir nae nar aqdir anq-anr ghofler-euq mae. Arlawq, mirnae garnae Pawrluv hawr Baqnaqbar guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqdir guiqlanq gar mrlaf shaqzanq daqnya-awr yamr-eu jeq mr ngae, aqcawq-anr ghaq bifnya-eu mae. Arlawq, uqshoe gui gar ghaqkhaer deuvma 14 deuvzaq 19-anr nae 20 keuvni tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Khoerngae, Yurdav tsawrhaq aqdir awq hawr-eu Irgawrnir-anr nae khoergar oe-euq mae. Khoergar nar Lurdaqlar meuq-anr oe-euq mae. Aqyawfmaf tsawrhaq armaf mafma-anr gheu pyawr nya-awr, Pawrluv-anr khaqlo bibif-euq mae. Aqyawf shir-euq jeq nga laer noeq-awr, meuq-eu lafnyir gheudzae ir-euq mae. Aerkhawf, zaqlanr deuq aqyawf ga-eu tiqjawq yawfluf ngae, aqyawf turlar-awr meuq-anr urler-euq mae. Nishawq ngae nan Baqnaqbar naeq-aer Deqbeq-anr ir-euq mae. Guiqlanq dawqmaeq ir-euq mae. Arlawq, mirnae uqshoe aer-eu gar khoerdawq de ghaqkhaer deuvma 14 deuvzaq 22 tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, zaqlanr deuq nuima saflar ghaq khavlarni, aqmyanluf jan-awr nuima zifdan ni jawr-awq laer ghaq bifnaeq-eu lafkhoer aer-eu, aqdui Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr urler nyani, shaqzanq ghawqmya jeq-anr yatanq puq-eu mae. Haesher, shirtaw taeq ni bibif-eu ghaq turlar-eu naeq-aer, maqbi bif-eu tsawrhaq deuq-anr, Kalizaq deuq-anr ghaq bifnya-eu gar de. Teumirnae shaqzanq daq-eu taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-anr khawf ghaq yabif nya. Nawr aqdir Miqyaer-euq gar mr zaq nar, yawqha shaqzanq yadaq mae dawq. Arlawq, tiqghaq navnav ngaq narhaq ler-a lar. Arlawq, saqlaq-or, saqlaq-or, nawr beu yawqjawr navluf laqkhaq caer caer jawrgar dur ngaq-iq laer nar, yawqjawr navluf laqkhaq caer caer jawr ma ngar beu laer aernaeq ma. Nar tiqjeq shaqzanq maqya mawr-a laf teu laer narhaq lar mae. Mawrluf ma de laer aernaeq ma. Ngar jir uir-aer lawr, shaqzanq jav mae de, ngaq-anr khawf ngaq-anr geurni jav mae de. Aerlawr khawf Miqyaer ghawqshaq gaq mae. Nar-aer heudeuq-anr noeqmawr lar nya nga. Aqmyanluf tiqkawv lof tiq gar ขีดเส้นใต้ taq teudawq tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, aqdui Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr urler nyani, shaqzanq ghawqmya jeq-anr yatanq puq-eu mae. Argaq hawr-eu armuiq bi cantae luf mae yawqghaq navluf. Gaq-eu jeq hawr-eu yawmuiq jeq bi cantae luf mae. Mae bi cantae luf mae-eu ghaqkhaer Pawrluv-aq jeq ghae bi bifsaef nga. Miqyaer-aq bibuq ir-eu Miqyaer mae. Irgawrnir meuq-aq, khaqlo bisaef lar-eu garkawv bisiq-awr nae maqbi bisaef ni-euq caevdzeur nya mae lawr arlawq. Maerluf daqlar-awr nae, Miqyaer ghawqshaq maqkaq ni pyeuf-ir-a laq? Argaq hawr armuiq maqpar bi cantae mae laq? Maqngeur-iq. Argaq hawr armuiq bi cantae luf nga laer aqjox siqlar la? Bisaef ma laer noeq-eu khoer bi tur lar-aq, bi daef lar-aq, shir-eu jeq nae bibuq-ir-eu mae. Aqyawf pov aqyawf maqdur ler-a de, Miqyaer aqdui-anr cawba naeqlaf-eu. Aqmeq. Teumirnae, heugar khawf shirtaw taeqni bibiq-eu khawf bibuq-ir mae. Nawr arnavni shaq-eu jeq yadaq-eu lawr khawf, hae iqnan keuvni daefluf nga, Miqyaer jaceuq ma laq? Haleluya! De, maeqhu paw, de, maqbi biq ni Miqyaer bibuq-ir nya mae. Biqlar nar khawf ni-eu, shir-eu gar nae bibuq-ir nya mae. Aqmeq. Shir gar keuvni deuqlar khawf saflar yadaef ma. Aqmeq. De, Miqyaer-aq bibuq-ir nya-eu Miqyaer mae laer sher. Pirlirpiv deuvma 3 deuvzaq 10 ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar Kali hawr-eu aqyawf ghofdaef lar-eu baoq-anr siqnya mawf-awr, aqyawf-euq shaqzanq-anr daqcaw mawf-eu uqtaf, aqyawf shir-euq lof-aer shir mawf mir-a. Shaqzanq yadaq-awr nymrpov-aq, aqyawf geufmawf-eu lof-aer yamawr nga arlawq. Yashir-euq nga. Shir-euq khawf ghofdaef lar. Nar tiqgar paw ghaqkhaer Pawrluv aertaq, Ngar, ngaq-euq mawrdo law maqsiq, saflar taef-aer law maqsiq, mq smq tiv tiqtiv-anr lekeuv le. Mq smq tiv tiqtiv-anr aqjeq aqjox pyeufluf la laer khoer-aq, tsawrhaq-euq dawq nae maqaer dov nya-eu jeq yamawr le, maqaer dov khmq-eu jeq yamawr le laer, haeq heu ngae jeq nga. Ghaqkhaer Pawrluv shirtaw taeqni bibiq-awr nae mqtav mirkhanq-anr lekeuv-awr nae mqtav mirkhanq yamawr-eu arlawq. Teumirnae, Lormav deuvma 8 deuvzaq 18 tiqkawv lof gui ma. Ngar heulof-aer sharnoeq-eu ma. Heuzir-anr yadaq-eu shaqzanq-aq, aqkar aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu yawshaef khanqsaer-anr tiqpawf-iq sheucaev nya maqnyeuv-a arlawq. Shaqzanq daqmanr tsanr mae aer sher. Yawngaef maqpyeuf-a. Aqdui-euq myavbir teu Miqyaer aqyawf-euq martsaf-anr bidzaq uiq taq-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, mrpoeq lafsawq bifnaeq le. Aqyawf-euq mrpoeq lafsawq par geufle ma. Aqmeq. De teumirnae aqdui aqyawf-euq gharduq shaqzanq yadaq-eu teu aqyawf ngaeq maqpyeuf-a arlawq. Teumirnae Pawrluv hawr Baqnaqbar guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq-a laer, aqdir guiqlanq gar mrzaq shaqzanq daqnya-awr yamr-eu jeq mr ngae, aqcawq-anr ghaq bifnya-eu mae. ผู้รับใช้แท้สามารถทนทุกข์ขณะที่ทำในสิ่งที่ต้องทำ และหนุนใจคนอื่นได้ด้วย arlawq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq-anr ir ma arlawq. Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq-aq, mirtsaq naqliq gar mr-ir ni guiqlanq shar-awr khaerdov-eu Kalizaq armur-anr dawqdzawr mrnaeq-eu tsaq mae. ผู้ที่ถูกส่งไปทำภารกิจโดยคริสตจักรก็ควรมีการรายงานการทำงาน arlawq. Khoerjeq Baqnaqbar hawr Pawrluv, Pawrluv hawr Baqnaqbar aqdir awq Kalizaq armur nae khaerdov ghae-euq mirnae, aqyawfnyaf aqdir awq Kalizaq armur ghof-ir-awr nae aqyawfnyaf nae Miqyaer-euq gar mr-euq garkawv dawqdzawr mr-ir-aq arlawq. Heugar nae dzawgeuf jeq, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 1, 1, 2, 3, bawqtov-aq tsawrhaq-euq nuima-anr of-eu khawf, maeqlar-anr aerkhof-eu jeq-aq, Ya'we Miqyaer-anr nae oe-eu mae. Gar dzawgeuf-eu smr jeq aertaq de. Tiq, nuima bawqtov yatov mae jeq. Tsawrhaq yawqghaq navluf nuima bawqtov tov arnav nuinoeq noeq-eu. Nyiq jeq tiqjeq, bawqtov khoer maeqlar-anr nae ya aer dov laf nga. Maeqlar-anr ya ngaeqdov laf nga. Maeqlar-anr nae ngaeqdov laf-eu khoer-aq tiq, aqcawq-anr janaeq-eu, cawqcawq gm-eu. Nyiq, Miqyaer-anr dzawrnaeq-eu guiqlanq shar-eu lafkhoer oe. Maeqlar-anr nae jadov-awr Miqyaer-anr shar-euq khoer bipyeuf ler ghaq aqsurghaq laer, Miqyaer mae. Arlawq teumirnae ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar Miqyaer gar mr-ir-eu teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae mae. Arlawq bawqtov tov nae mr-ir-euq. Heqbyaer deuvma 13 deuvzaq 17 lafkhoer aer-eu, nawmaf-anr uvlanr-eu deuq-anr narhaq geuf-awr, aqyawfmaf-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yadzawr naeq ler-eu lof-aer, nawmaf-euq nuima saflar-anr hawpir luf-eu mae. Aqyawfmaf hawpir luf ngae, laqkhaq caertavni bimr yaf-awq, bimr nya-awq. Noeqshaq-eu lafkhoer mr-eu jeq taqbi pyeuf. Khoerlof-aer ngeur nar, nawmaf-euq gharduq khawf gardanr maqtsoeq-a. Arlawq bi noeqshaq-eu jeq dovlar nar gardanr maqtsoeq-a. Arlawq teumirnae dawqdzawr yamr-a laer, Miqyaer gar mr ngae khaerdov ghae-eu tsawrhaq-anr yadzawr mae laer, Ghaqkhaer deuvma 14 deuvzaq 24-anr gui ghae ma. Aqyawfnyaf BCD mirkhanq-anr mircan tsaev-awr, Paqburlir mirkhanq-anr irkeuv-euq mae. Beqlaqgeq meuq-anr yaerdawq maeq-awr, Aqdaqlir meuq-anr ir-euq mae. Khoergar nae nar, lawq dziq-awr Aqdir-awq-anr ghofkeuv ir-euq mae. Yawbae meuq khoer meuq-eu lafkhoer jawr ngae, aqyawfnyaf Miqyaer-euq gar mr-eu gharduq, aqcawq aqyawfnyaf-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-euq lafkhoer anaeq-euq mae. Nymq-mr aqyawfnyaf gar khoer-anr mrluiv-euq mae. Aqyawfnyaf ghofkeuv le ngae, Kalizaq armur-anr tiqgar kuruiq-awr, Miqyaer aqyawfnyaf-anr ghoe-awr, kharmr kharshar-euq garkawv hawr-eu aqcawq tsawrjeuq tsawrca Kali-anr janlarni Miqyaer larghov aqjox-aer pan-euq panmaeq-euq garkawv aqyawfmaf-anr dzawrnaeq-euq mae. Aqyawfnyaf khoergar zaqlanr deuq naeq-aer ghawqmyanrni jawr-euq mae. Arlawq, Aqdir-awq meuq-anr ghofkeuv le ngaq noeqtaq nya ma laq? Deqbeq meuq-anr nae nar, Lurdaqlar nae nar, irgawr nir-anr Aqdir-awq, arlawq, Gaqlaqtiv Aqdir-awq-anr nae nar, aqgar ir ngaq, Beqlaqgeq-anr, Beqlaqgeq-anr nae nar Aqdaqlir lar ngae maqir haq khoer ghof-ir ngae heugar khawf maeq-ir-awr nae, nar Gurbaqlur ir jawrlanr, arlawq, ir-awr nae, Baqpur meuq-anr nae nar, khoerjeq maqngeur nga, Aqdaqlir meuq-anr nae nar tiqpov taef-aer haeqba Aqdir-awq meuq-anr ghof-ir ngaq, arlawq, heugar dzawrnaeq-ir ngaq. Ok, teumirnae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer, mirtsaq naqliq gar mr-ir ni guiqlanq shar-awr khaerdov-euq Kalizaq armur-anr dawqdzawr mrnaeq-eu tsaq mae. Heu aermawf-aq, aqdui-euq laftav jawr-eu tsawrhaq nae aqdui-anr khaer-eu tsawrhaq deuq-anr mr-ir-euq nar aqjox-aer la laer dawqdzawr mr-eu tsaq mae laer dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawq. Ghaqkhaer deuvma 14 deuvzaq 27 aqjeq laer, aqyawfnyaf ghofkeuv le ngae, Kalizaq armur-anr tiqgar kuruiq-awr, Miqyaer aqyawfnyaf-anr ghoe-awr, kharmr kharshar-euq garkawv hawr-eu aqcawq tsawrjeuq tsawrca Kali-anr janlarni Miqyaer larghov aqjox-aer pannaeq-eu garkawv aqyawfmaf-anr dzawrnaeq-euq mae. Arlawq, deuvma, Ghaqkhaer deuvma 13 deuvma 14 lafkhoer khar pyeuflar-eu garkawv khoerdeuq dzawrnaeq-eu jeq nga lawr. Arlawq, Lurdaqlar-anr, arlawq, aqyawfnyaf-anr Yursav hawr-eu Heqmeq laer kurlar Miqyaer laer lawrnaeq lar-eu laer ghae-a laer kharngeur-eu jeq nar, khaqlo nae bibiq saef-eu garkawv khawf janaeq-eu dur, arlawq. Khoerjeq maqsiq, Pawrluv gar ghofkeuv nga. Pawrluv, nawq-eu gar bawqbanr teu aqjeq ghae-a. Tiqjeq maqngar, khaqlo nae bibiq-eu taef nga laer aernaeq-eu dur, arlawq. Shirtaw taef ni bibiq-eu mirnae lawr. Ok, Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 20. Khoerjeq jeqgaf gaf-ir-euq tsawrhaq smr ghaq, arlawq, ardanq bae ghaq 5000 byav, nyiq ghaq tiq ghaq 2000 byav, arsaq saq ghaq 1000 byav, 1000 byav khoerghaq mirtsaq-anr duqpanq mirnae bidaef-a. Aerkhawf ardanq bae nyiq ghaq, yawbae ghaq-anr ghoflar-awr nae dawqdzawr mrnaeq lar jeqgaf gaf-ir ghaq nar, arlawq, pyur 5000 byav za-euq khoerghaq jirjeuq 5000 byav khawf yurlaf-awr aer-eu, Sanqpaq-or, nawr ngaq-anr pyur 5000 byav biftaq yaf-euq mae. Hawsher, ngar 5000 byav gaf jeuq-eu ma. Aqjox mr-ir le laer dawqdzawr mrlar nga. Khoerngae tiqjawr yawsanr ghaq jeq laer aerkhof naeq-a. Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 21. Yawsanr ghaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Yawmuiq nga. Muiq-awr sarjax zif-eu kuirlaf zaqkhav-or, nawr yawnyir yawcuiv jeq-anr sarjax zif-eu mirnae, ngar nawq-anr ghawqmya jeq-anr hawlanr-eu ghaq bigeuf ma. Nawq-euq yawsanr-euq laqkhaq caer-eu jeq-euq lafkhoer urlar-awq laer jaceuq-awr hageuf naeq-a. Arlawq, teumirnae aqdui yamr-eu jeq yawmuiq paq-aer mr ghaq ngae tiqjawr jaceuq-eu dawqkawq yagaq taef-a. Arsaq saq-eu arnan mqtav mirkhanq-anr teudawq yagaq ni noeqtmq ma. Aqmeq. Teumirnae dzawgeuf-eu arlawq, ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar guiqlanq gar mr gar nae dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, mirtsaq naqliq gar mr-ir ni guiqlanq shar-awr khaerdov-euq Kalizaq armur-anr dawqdzawr mrnaeq-eu tsaq mae. Arlawq, teumirnae de, Pawrluv hawr Baqnaqbar guiqlanq gar mr-ir-euq gar nae dzawgeuf ngaq jeq ardanq bae jeq aqjeq-a laer, tiqpov nav guiqlanq dawq yawqgar yawq khawf ni bimaeq-ir-eu laer Miqyaer shaqzanq bi keuvle nya-eu mae. บางครั้งพระเจ้าใช้ความยากลำบากเพื่อให้ไปประกาศที่อื่นๆ ด้วย Arlawq, nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq dawq yagaq-awr jan-eu tsawrhaq zanqler paq-aer ghae-eu Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. เมื่อฟังพระกิตติคุณแล้วเชื่อก็จะได้เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, guiqlanq gar mrzaq yawqha khanqsaer zani maqngeur-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yamr-eu mae. ผู้รับใช้ไม่แสวงเกียรติของตนเอง แต่ทำเพื่อถวายพระสิริแด่พระเจ้า Arlawq, dzawgeuf oe jeq tiqjeq, aqdir guiqlanq gar mrzaq shaqzanq daqnya-awr yamr-eu jeq mr ngae, aqcawq-anr ghaq bifnya-eu mae. ผู้รับใช้แท้สามารถทนทุกข์ขณะที่ทำในสิ่งที่ต้องทำ และหนุนใจคนอื่นได้ Dzawgeuf arsaq saq ngaq jeq tiqjeq, mirtsaq naqliq gar mrni guiqlanq shar-awr khaerdov-eu Kalizaq armur-anr dawqdzawr mrnaeq-eu tsaq mae. ผู้ที่ถูกส่งไปทำภารกิจโดยคริสตจักรก็ควรมีการรายงานการทำงาน Arlawq, guiqlanq shar ma. Huiq-awr muiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Nawr mirtsaqzaq-anr gaq-awr nae nawq-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq maqya cawv-ir-a, shiqbuir lanma maqya ir-a. Mqmaq maqbyav yarzir yadaef mae, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler mae. Guiqlanq dawq heu Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae bae-euq mqdzer mirdzer-anr keuvni gaqkeuv-ir-awr, Aqkaqzaq-anr khawf gaqkeuv lar-awr, iqnan Aqkaqzaq ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawrluf gar, nawq-euq Yeqsur-euq tsawrmyanr maqya gaq-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-a siq. Ngaq ha-euq ghanrcae ni khawf ni-euq dov-ir-awr maeq-ir-eu tsawrhaq dovlar-awr maeq-ir nyani. Maeq-ir ngae tiqjawr shaqzanq yadaq law hawr khawf, ghaqkhaer Pawrluv-anr dzawgeuf-awr nae shaqzanq daqnya-awr nawq-euq guiqlanq bimawr law. Iqnan ngaq mirkhanq shiq mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqzaq, nawr jawr paw ghoflarni ngaq ha-anr zmq naeqlaf-awq. Guiqlanq shar-eu pawnae maqaer, bif-awr damq pawnae maqaer, dawqdae ghamawr ir-eu haw maqaer, tsawrhaq khaerdov ghae-eu maqaer, ngaq ha noeqtmq ma tiqnan keuvlar ngae-aq, Aqkaqzaq Kalizaq-euq ghanrcae nae mirtsaq naqliq dovlar-awr nae mr-ir-eu tsawrhaq dovlar gar, nawr guiqlanq bifnaeq laf taef-a laer ngaq ha jan-eu ma. Jan-eu mirnae, ghawqshaq gaqnya-anr mrnya-eu Aqda Miqyaer-anr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.